Tekelangjun along kechengsi karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football kepathu pini pen kepangchengpon. Bangso kepathu kechengpon ahut Chingri FC pen Etpo Taro FC angbongsi pathuponlo. Kedamtang Chiti niphai phli arni Tekelangjun Jengrongpi Cheksolangso LP School pathu aklam along Malong Ari FC atum patirpiponsi kechengsi karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football kepathu pangchengpon. Bangso kepathu along aluhi sarpo aman pen AGVB Dokmoka Branch a Manager Javed Hasan Chowdhury kachetongdun along aluhi aman pen kachetongdun Bishu Acharji, abarim Dokmoka Town Committee Chairman Ananta Inghi, SGB Roton Tokbi, Rong Asar Sonsing Bey, KSA Organizing Secretary Rostom Bey atum chetongdun. Kepathu pangchengche aphrang karlitang Langhut Ronghang akarjong Chomrong me kepadodun longpe meji aphan kachikimo amelur kaiponsi alangli kai alamo thihek pen chethanpon. Bangso kachikimo ahut alangli kai alamo thihek pen kachethanpon atengke karlitang Langhut Ronghang pirthe dotik ahut dukdet puvoiphit setame keklem chepadukpik. Alangli somar bangphli angbong pen pinsomar banghini lapen arlosomar banghini. Lapen anparta alangli keklem kedam kemesen aputhak asopo akibi Advocate Rajiv Ronghang ahin pen thanpon. Labangso khela kepi abangke karlitang Langhut Ronghang. Laso amen pensi ladak tournament kebi kechengsi lo pini. Lapen alangli lamo ethe theni chethan ingtungduk nanglitum media hoi along pen. Lasi alangli pirthe dotik ako labangso keklem kedam lapen duk kesung pen chepajoksi nelitum aphan nangpathe nangpadinglo. Lapen nelitum alangli somar bang throk do, pinso bangphli arloso banghini. Lapen aklengsi bang eso arloso laso pensi sopinso bang throk kadokave aphai abang. Lapen neli pei amen abangke non pirthe dobomlang, neli pei amen abangke Kajek Terangpi. Lasi labangso hala pirthe dotik ahut sitame khela po ahormu hala neli po abang aning arong-o. Duk chungrung pusitame labangso aning chepathe-o. Lapen hodai ta aning arlo akesung chibibe asar bura abang. Bangso kepathu kepangchengpon lake Etpo Taro FC lapen Chingri FC atum angbongsi pathuponlo. Kepathubom apor ahut Etpo Taro FC atum kethek muchot ajok goal pumphli an thapponlo. Bonta Chingri FC atum goal pumni an kethapdun unchot ajok Etpo Taro FC atum chepahaiponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.